Felly wrth gyfer Rhodri Glyn Thomas ar ei benodiad, mae'r cyfrifoldeb yn fawr, a mae'n disgwyliadau ni yn fawr o gael y grym, defnyddiwch y grym. Ar draws pob sector, mae e'n golygu gwahaniaeth ym mhob rhan yn bywydau a pob oedran. Mae rai pobl yn gweud addysg, dyna wneud y gwahaniaeth, a mae'n wir, mae Cymdeithas yr Iaith yn brwydro dros addysg Gymraeg, wrth gwrs yn bod ni. A mae rai pobl yn gweud beth sydd angen ydy dylanwadu yn y sector tai fforddadwy, a mae'n wir, dyn ni'n ymgyrchu am hynny hefyd. Dyn ni ddim yn dweud mai deddiaeth fydd yr ateb i bopeth, ond dyn ni'n dweud bod e'n rhan bwysig o'r equation, a hefyd dyn ni'n dweud bod ni wedi aros hen ddigon hir, a nawr mae'r grym i gael, i ni'n galw am hynny, i ni'n galw am weithredu cyfrifol. Blwyddyn diwetha, beth ni mewn i stondin y blaid lafur ar y maes, a mynd ar neges yn uniongyrchol iddyn nhw. Ac yn sgil hynny, fe ddath na gwyno oddi wrthyn nhw bod ni wedi protestio ni herbyn nhw a bod ni wedi difrodi ar ddangosfa nhw. Wel, mae'r difrod maen nhw'n gwneud i'r iaith Gymraeg yn anferthol. Dyna'n cyddiad ni yn ei erbyn nhw. Dyn nhw ddim wedi deall pa newid ni eisiau. Dyn nhw ddim yn cynafod yn hawliau ni. Maen nhw ddigon clwch dros cydraddoldebau eraill sy'n iawn, dyn ni o blaid hynny hefyd. Ond dyn ni eisiau gweld y Gymraeg yn rhan o'r equation yna. Dyn ni eisiau gweld hawliau i bobl Cymru i fyw bywyd yn deg. Nid jyst i siaradwyr Cymraeg, ond i bawb yn Cymru. A jyst i orffen gyda'r shop chips enwog, achos mae Rhodri Glyn nawr wedi creu y shop chips yn Caicona. Does bosib bod ni eisiau'r pobl yn y shop chips yn Caicona i roi gwasanaeth yn Gymraeg? Wel, mae gennym ni yn mesur, wnaethon ni gyhoeddi fe leni. Mae'n holl gynigion ni yn hwn. A dyn ni'n siarad am newid dros amser, a dyn ni'n siarad am newid graddol, ond dyn ni yn siarad am newid trwy Gymru gyfan. Pam ddylai pobl yng Nghaicona disgwyl gwasanaeth israd o ran y Gymraeg, nag yn unrhyw ran arall o Gymru? Chi'n gallu cyfiawnhau hynny, Mr Thomas? Dyn ni'n gyd symud i Sir Caerfyrddin, neu i Geredigion, a dyna di'r ateb. Na, dyn ni eisiau gweld y Gymraeg yn perthyn i bawb, dyn ni eisiau gweld newid ar draws y spectrwm i gyd. Ie, o cwmnïau mawr yn sicr yn cychwyn o hynny, ond dyn ni yn gweld newid. Hyd yn oed yn ar ôl y Bwrdd Iaith ei hun, y ffigurau sydd ganddyn nhw o ran y sector breifat yn y siopau bach a mawr, mae'n dangos cynlleied o ddefnydd y Gymraeg sydd yna. So newid ar draws y spectrwm, a newid y byddwn ni nawr yn mynd ar neges yn glir mewn llythyr ar Rhodri Glyn Thomas, a hefyd gyda'r dystiolaeth sydd gyda ni o Tesco's. Diolch yn fawr i chi. Hoffwn i sôn Tesco's am eiliad. I ni wedi sôn, dyw tipyn bach ddim yn ddigon da. Meddyliwch am hynny, yn bod ni yn, ar hyn o bryd, yn gorau diodde, yn bod ni'n cael rhyw brwsion fan hyn oedd yn draw. Mae Steffan Carlos yn ymylu, mae'r gair brwsion yn dod i'r co yn aml iawn. Felly, i ni sôn am hynny, a ni hefyd yn sôn am y difrod mae llefydd fel Tesco's yn gwneud i'n cymuned hynny. Cwmnïau cyfalafol yn dod i mewn ac yn rhwysto'n siopau lleol ni, yn siopau bychau ni, rhag weithredu, fel bod pobl yn cael prynu gan bobl lleol a chynnyrch lleol. Mae'r her, nid yn unig i Lywodraeth Cynulliad Cymru, ond hefyd mae rhaid i fi gyfadde mae'r her yn perthyn i ni hefyd, oherwydd mae arna ni ddyletswydd i bwysleisio'r angen am ddeddfwriaeth os ni'n aelodau o fudiadau, o sefydliadau, o gymdeithasau. Mae'n bwysig ein bod ni'n cyfathrebu'r neges yn glir ac yn groch nad i ni yn mynd i dderbyn brwsion mwyach, achos dyna'r hyn sydd mewn peryg o ddigwydd. Mae yna ddyletswydd o fudiadau protest ym mhob ffordd am fod Plaid Cymru a Blaid Lafur wedi creu llywodraeth glymblaid. Felly, mae'r drws ar agor i ni nawr, a gwaen ni oedd nad ydym ni'n pwysleisio i Lywodraeth y Cynulliad yr hyn ni ei angen. Wrth y reswm y dyletswydd arnyn nhw, ond mae'r rhaid i ni wneud yn siŵr bod ni'n sicrhau bod y pwysau arnyn nhw dros y misoedd nesaf a'r flwyddyn nesaf yn enfawr, ac felly ni'n credu arnoch chi gyd i gymryd rhan yma bynnag ffordd ych chi'n teimlo eich bod chi'n gallu gwneud. Os ych chi eisiau cyfathrebu trwy lythyr i Lywodraeth y Cynulliad, neu wneud hynny trwy gyfrwng eich mudiadau neu'ch cymdeithasau chi. Oherwydd mae yna nifer fawr, 12 o fudiadau wedi ymuno gyda Gymdeithas yr Iaith yn ddiweddar mwyn pwysleisio'r angen am ddeddfiaeth. Mudiadau megis Merched y Wawr, mudiad ysgolion, meithrin, Eisteddfod yr Urdd, Eisteddfod Genedlaethol Cymru yn ogystal. Felly, mae yna bobl ar y bws gyda ni a gobeithio eich bwrdd chi hefyd. A'r unig beth byddwn ni'n hoffi dweud i gloi yw ein bod ni'n dal i sôn am bethau syml ein bod ni'n siarad am fesurau sy'n ymddangos mor gymleth. Ar y ddiwedd y dydd, ni'n dal i bregethu ein bod ni'n heiddi ein
hawl sylfaenol ni I siarad ein mamiaith yn ein gwlad ein hunain. Nawr, ydy hwnna'n gofyn lot? Byddwn ni ddim yn meddwl I fod e. I ni'n gofyn am statws swyddogol i'r iaith Gymraeg yn ein gwlad ni ein hunain. Ydy hynny'n gofyn lot? Wi ddim yn meddwl I fod e. Felly ffrindiau, bod pethau'n ymddangos yn gymleth weithiau siarad am fesurau, peidiwch ag ohofio beth yw'r neges graidd. I ni'n siarad ynglyn â phawb yng Nghymru yn cael yr hawl I ddefnyddio yr iaith Gymraeg os nhw'n dymuno gwneud yn eu gwlad nhw eu hunain. Felly dewch gyda ni I gyflwyno y llythyr I Rodri Glyn Thomas, gweinidog Treftadaeth y Cyfeithiad. Diolch yn fawr iawn I Catrin ac I Sian yn siarad yna. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am ddod yma heddi. Rai sydd wedi dod draw o'ch chi ar y maes yn barod ac i'r rai nath o'r ymdeithio o Tesco drwy'r maes. Fi jyst trio sôn am eiliad ynglyn â'r camau nesaf yn yr ymgyrch. Y cam nesaf heddi wrth gwrs yw mynd ar dystiolaeth yma yn y troliau a'r baneri uniaeth Saesneg yma draw I uned Llywodraeth y Cynulliad a'i cyflwyno nhw mewn dull unigryw I'r Llywodraeth y Cynulliad. Ond yn y tymor hir, fi'n lycyn I pwyso yn chi gyd I ddod yn rhan o'r ymgyrch yma. Mae yna gyfarfod y grŵp ymgyrchu Deddf Iaith Newydd yn Aberystwyth yng Nghanolfan Merched y Wawr yn Aberystwyth ar yr 8fed o Fedi. Os oes unrhyw ddiddordeb o gwbl gyda chi yn yr ymgyrch yma, os chi eisiau cyfrannu unrhyw beth at yr ymgyrch yma, dewch draw I Aberystwyth ar yr 8fed o Fedi. Blwyno'r llythyr yma i'r pwyso arno fe I sicrhau bod y mesuriaeth newydd neu cyfres o mesuriau iaith newydd yn cynnwys popeth sydd yn cynnwys yn ein mesuriaeth 2007 Cymdeithas yr Iaith Gymraeg a gyhoeddwyd gynharach eleni. A mae dystiolaeth yma tu ôl I ni wedi cael ei dod draw fan hyn o Tesco yn yr Wyddgrug, dystiolaeth uniaith Saesneg lle dylai bod yn gwbl dwyieithog, felly gobeithio wir bydd y neges yma'n cael ei ystyried yn fanwl iawn. Diolch yn fawr. Diolch am y llythyr, ac mae'r dystiolaeth o'r mesur eisiau geni fi'n meddwl. Fe edrych y dystiolaeth sy'n gael ei fan hyn. Ac mae'n reswm un o'r cwestiynau mawr I ni edrych arno fe. Gyd-destun y mesurau iaith bydd yn deithio o'r y ddeddfwriaeth cyfeisiau bydd yn cael ei sefydlu ydy sut ni'n yn y gallwn I sicrhau bod y sector breifat yn enwedig archfarchnadoedd, yr hen gyfleustodau, cwmnïau, ffônau symudol, y math o gwmnïau fewn y sector breifat. A mae pobl yng Nghymru yn ymwneud â nhw yn ddyddiol, sydd yn gallu sicrhau bod hawliau siaradwyr y Gymraeg yn cael ei diogelu yn gyd-destun I ymwneud nhw â'r cwmnïau hynny. Felly dwi'n ddiolchgar am hyn, ac dwi'n ei edrych ar y dystiolaeth ac edrych ar unrhyw beth sydd gan y gymdeithas yn gyflwyno fewn i'r broses o trafod y meysydd y flwyddyn edrych ar hyn. Ok, diolch. Cysylltwch gyda Rodri Glyn Thomas I ddweud pam bod eisiau Deddf Iaith gynhwysfawr sy'n mynd I ddod o statws a hawliau a comisiynydd I ni. Fel bod ni ddim yn diweddu gyda Deddf Iaith wan ddiwedd I ddanedd. Diolch yn fawr I chi. Dwi'n hapus iawn I dderbyn gwybodaeth o ddweud chi. Dwi ddim yn meddwl bod yna arbennig o gledar a bod yn onest. A dwi'n yn rhan mewn trafodaeth eiddfed ac un Deddf Iaith. Yna mae rhaid I feddwl yn ofalus iawn am y dulliau. Dwi'n yn rhan mewn trafodaeth eiddfed ac un Deddf Iaith a'i ffrindio. Abyr hefyd, yfe? Dwi'n trefn wrthyn ni blynyddoedd yn ôl.